L'âme victorieuse du désir. Le dieu désir, l'archer sauvage, qui rit sur un gouffre penché, a longtemps dans un dur servage tenu la tremblante psyché. Bien longtemps il l'a torturée, piquant son sein charmant et beau, avec une flèche acérée, ou la brûlant de son flambeau. La traînant dans l'herbe fleurie, folle sous son bras souverain, il l'a déchirée et meurtrie, avec de durs liens d'airain. Encore rouge de sa brûlure, au noir crime inexpié, en marchant sur sa chevelure, il l'a longtemps foulée aux pieds. Et puis, mourante, échevelée, plus pâle que le nénuphar, il l'a, dans sa rage, attelée, comme une cavale, à son char. Et devant lui, de cette vierge, faisant sa proie et son jouet, au bord du fleuve, sur la berge, il l'a chassée à coups de fouet. Et vainement l'humble victime, dans ses horribles désespoirs, adjurait le grand mont sublime et les bois frissonnants et noirs. La nature, que rien ne touche, parmi les rochers arrogants, la regardait passer, farouche, dans les cris et les ouragans. Et le vent courait dans les chênes, et l'imprécation des flots étouffait le bruit de ses chaînes et la rumeur de ses sanglots. Mais, longtemps mordu et fouetté par les souffles éoliens, Psyché s'est enfin révoltée, elle a brisé ses durs liens. Et trouvant une force étrange pour l'arrêter et le saisir, elle a renversé dans la fange et terrassé le dieu désir. Tordant sa bouche purpurine, elle a, d'un beau geste moqueur, broyé du genou la poitrine de son implacable vainqueur. Et dans sa fureur vengeresse, elle a, guerrière au dos œil bleu, fustigé de sa blonde tresse, le visage du jeune dieu. Relevant son front misérable, elle a, riant au ciel serein, brisé l'arc fait en bois d'érable et les flèches lourdes d'airain. Puis, fière en sa métamorphose, qui semble un éblouissement, elle a, sous son divin pied rose, éteint le noir flambeau fumant. Et maintenant le Dieu l'adore, lui, le cruel désir, touché par la grâce qui la décore, il suit la trace de Psyché. Il lui dit, « Ô ma jeune amante, ô mon trésor, ô mon seul bien, parle-moi de ta voix charmante, je t'obéirai comme un chien. Tes colères seront mes fêtes, laisse-moi te parer de fleurs. Ces blessures que je t'ai faites, je les laverai de mes pleurs. Tu m'as dompté, vierge farouche, comme je domptais les lions. Ouvre les roses de ta bouche, parle, où veux-tu que nous allions? » Alors, oubliant ses désastres, tournant ses yeux de diamant vers l'azur où brillent les astres, Psyché lui dit, « Ô mon amant, puisque nos regards se décilent, traversons les terres héritées, allons jusqu'au séjour où brille la justice et la vérité, où l'être enfin se rassasie, délivré des âpres douleurs, où les dieux goûtent l'ambroisie en contemplant de rouges fleurs, et savent ce que l'âme ignore, et dans un ineffable jour, sans crépuscule et sans aurore, s'enivre de l'immense amour. » Elle dit, et le Dieu l'embrasse, ils la tiennent d'un bras ferme et sûr, et tous les deux laissant leurs traces lumineuses au subtil azur. Cherchant par-delà les étoiles le clair Éden où, pour l'esprit, enfin délivré de ses voiles, l'extase, ainsi qu'un lys, fleurit. Et le flot où l'âme se noie, dans le bonheur essentiel, il s'envole, pâle de joie, jusqu'au fond des gouffres du ciel.